Tuni kho ahi khomai chama dinga gankai a ka cheu ahin. Note hon nei ve suh kei uvin lang. Chule hiche bongkul hi. Bong jong hi jingkah langa ho chun lhadoh uva tua hi khat bou ana kihen hi. Chule hiche lai mun hi Nepali hon bong akoi nau ahin, keiho khosa lang ahi. Bong kai masanga chomkhat ka kichol masat u ahin, tua hi in vel a ho ga kap ta diu te. Kangpi. Tua hi bong hi akeng a khao kan khi diu ahi. Ei. Tuni bong kai ho. Tuni bong kai chon nop mena. Nidang a to bang he. Iti ha, kum dang a to bang ta lou. Tulai bong hong thasi mong mong ta. New Year, Christmas a hi ta ma to kei le. Gigin to, pa pa wan ka he thung ti. Agin ita bong kai nom ha. Ne ha nam. Den. Ama de la. Isa mai sam. Jing nikho a dinga khopi maicham, khopi maicham. S Laimvang kho in kanei diu ahin, gankai a kacheu ahin. Hi he. Ha? Atopo kan be le he chanung lai lung hem. Bale. Pathen jong ave nom pon, en jong ane pon. Hiti tah sesa kha mi Israel ten bongnou lim sana neisun a ana tohkhom uva, bongnou lim ana lhajot uva. Hiche Aigupta a kona ahin puidoh Pathen chu ahitai ana hou jeng chu Mosi in gel ti. Thu jou hilou e. Ahivangin Mosi koma Pathen in Israel te vang kasuhmang ding. Nang vang nam lentah kasoh ding, phatthei kaboh ding. Nam lentah khat katundoh ding, kakhel ding ahitai Israel te. Ahivang Mosi anom pon ahi. Kasei bang chu kei hileng vangin, henge Pakai, sumang lou lang kei nei tung le no, ti ta pa ya ba hi chu. Ati pon ahi. Hiche sanga chun ipi asei ham tile Pakai Pathen lungset in kamite sumang hih in tin, ni 40 jan 40 ma tao kit ahi, Pathen in thangvah. Ni 40 jan 40 an bol in, hinkho agamang in, amite Israel te ngailutna jal le Pathen thupeh nitna. Genthei tah in hinkho aman in, molvom a kon songbeng teni ahin kidop lhah in, amite Pathen a kon ana vahmang kit tan. Avahmang nunga Pathen suhmang ding, ama nam lentah sem ding chu Pathen in aseipeh chu Mosi anom poi. Pakai Pathen hithei ponte. Kapu Abraham, Isaac henga Jacob henga nakitepna ho sumil hih in, lungset tah in Israel te sumang hih in. Ni 40 jan 40 an ngol a. Ka la ding ka tin ve. Dei bangin video hi akilei thei pon. Lai te hon nei ngaithem in lang tuni khu ahi, abung abai a kila khom le le ahin ki post ahi. Hia chu vet thei dan dan a nei vet diu tan tin. Chu hi tuni khu ahin, ka haosapu uvin gentheisan suh a, khu maicham sip ding. Chule khosunga jong tu sit tu eilou ahile, lungdon khojin a umlouna ding ahi. Gamsunga muchi ho ahin, gamsunga gari nei ho ahin, chu jouse hi maicham khat sippi ding ahi ti a, ankong sip khomna akinei ni ahi. Koi tong o, koi tong o. Ka jo sima. Aso di tabang de, ne ka tong so mai tong anu ni ka nai. Hei, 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 hei. Na la jing e. Pa be sia kimu thei lou chu ama teni hi. Tupi maicham a. Mi hom teni hi ama teni hi. Ni mu thei na ma. Kyong no ka mu thei lou. Ne hon ta. Ke mo sa ta ne hon ta nge. Tunia video ka mu hi chan in ana chai tau hite loi te ho.